jotono sari kaham जों tini ATTF Youth Tripura Federation ingui जों kaisa press kain thang tong tei jotono hambai to press media rongo chin logi tongo chin ATTF ni Honorable President chin Sir Suraj Deborma, Acting Working President Borong Ganang Prospit Deborma, Acting General Secretary Takuk James Deborma, ang Soyong Acting GS Lemon Deborma, fighting ke जों tini je press meet ni je mulukung kha जों saimano Mia 4 September 2024 sini NLFT tei ATTF ni sini Ozamarok sini Indian government by kaisa accord sign khailekya abno tei जों tini kaisa press meet kan thang tongo abno no mainly the briefing khainai sini ATTF ni Honorable President ni Sir Suraj Deborma belanya hambai sini joto media ni kata ham tak hote bukuk sono tini oros samai baksa sini tini of kokthum sei press mini bisin tin nor joton phai mana nor no pila belen paila hambai thajin nor joton khna ka sini tini ni bises khai sini tini press meet nor joton nukha sini thangnai mia sini government of India by government of Tripura accord ungai ATTF te NLFT di bising te kaisa government of India by accord ungai mani te borok sini tabu je bus kango sini ti prasani man thai sok te bebang no je package to be family bising te je sini tamni bagai tini o bisas khai borok tini asat bisi kodoma 35 years 35 bosor ha ya kadai ti prasa yok samar ngani bagai borok tini asal sokai Boromia ekot sign manen sungnuka tebo sungnuka sini bobagra a jaga tongu sini bobagra sok somai na sungna sau thanchani lamani bisingtei ti prasad thancha kaisa tongani bisingtei te bahai kesen sungjotono thancha kaisa baksan khangkesesen sini ti prasani nungse sung adai khaiman ini kebangma bororo ini go sini thanchani ideology khaimen yaro kebangma tongoi jotona jain jain hamjakti tongoro senugui phayuse sini Tripura hastewo tabu bobagra every step bebak jagano ya kolong bake jotono no logi sogui tong haise abon bai ang no koinai no jotono sini o am hai according to sini kebang man thai sok pai inten tai no jotono nugul tong sini maharaja pratyudikan bishop mani ke bahadur sini home minister home secretary sini gobind mohan bai malai mani tini borok je malai ja এই বন্ধু খানানোর আইবি ডাইরেক্টর সিনি তপন ডেকা এই বন্ধু খানানোর হোম মিনিস্টার নি অ্যাডভাইজার সিনি একে মিশ্রা আম হেকে বড় যতন মালাই সিনি যে বুই কবা মা সাইতানে সিনি লাই থানানে কব সিনি যে তিপ্রাসা একত সাইনিং মানি গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়া গভর্নমেন্ট অফ ত্রিপুরা তে তিপ্রা মথানি বিসিং তুই যে একত সাইনিং মানি তুই আবো বেলাnya পজিটিভ থাঙ্গাই তমো ন কেউ তাওয়ানা দি কোনো wana ni kokeri bui ke mama sanai borok saina tongo ekor ne akajane akai tongo ekor simi sign khai tongo kintu kuna implement engya tebo nor joton nugnai sini 125th amendment bill je bobagra sunno kogol mani anga suno sanani musungo ani joto khakam ta hukte buk sunno bobagra je sunno kogol mani abu kuno dine thokai ni bai annon no sa abu kuno thokai ni bagai bosno kogli bobagra oro sini ti prasa jati bai sini ti prasa tong kosong tongai lukurong no tuye bokuno dina khana ro political mileage political game thunani bai phaya abone bai sung YTF rok sob sumine bobagra ni bising tui sung bus kangoi apri sei tongo YTF ni je tang batang bobagra ni bising tui je tagi jamoni sung bebang tangai chek tongo ang sanani musung je accord je signing mani sini ti prasa accord 125th amendment bill tai sini NLFT ATTF accord na tuibo implementation ngai jara implementation ngmaya ni tongairo nang dijini to phana nang sokomori tongna ang amar sane mo so tebo ang koinai sini Takuk James sini general secretary na bo tegisa sini press briefing khanya ni babi jotono no sari kaham tai khapangni ti prasa Takuk bukuk som sini ma phali soman tai joto baya brokno blaike hambai especially tebo hambai maro tini sini YTF ni central honorable president sini Sir Suraj Deborma
sin bisingo phaimanjak phaikya oppress briefingo sini YTF ni acting central ni working president sini taku prosper deborma o haikeno sini thani phaisa phaikya acting general secretary YTF ni sini taku lemon deborma tei joto khapang ni taku bukuk sonok laike hambai maro especially Mia ni je ঐতিহাসিক din eba laibuma joto borok no nukha through social media through news channel rok ni bisingte je 4 September ro NLFT tai ATTF government of India by kaisa peace accord sign khlaimani o peace accord sign khlaimani bisingte government of India obono borok kop rekha je bwskangni salo tipra sarok ni je jingjal tongmani tipra sarok je deprive ngai nijini un leno suppression tongmani oborok no borok bwskangni salo sungno solution rwnai hinmani bisingte no sini habuba gra negotiate tough khaimani bisingte belai multiple time kok samani bisingte tini sung solution manmani sung nukha taimia hai salo accord sign khlaikya sung taiba hambai maro bisas kai sin NLFT ni je Dapha ni bagai ha ni bagai sini tiprasa bosong ni bagai fight khai dirgo din romai borok o choba o jorito khai borok langma sasui kabang borok ni langma thui kosokha tai ATTF ni team rok rok sung blaike hambai maro tai borok ni bagai sung proud feel khayo haisi kabang ma sini state ni channels rok ebakha abo haike tongui tongo borok na hamya bumung ruwei tini sai tongo ugrubad abo hairo khai kaisa kok sung jotono realize khaina nango saimane ni nango NLFT tai ATTF kunu dino phano sini country ni against borok fight khlaiyako eba kunu dino phano sini state ni against fight khlaiyako borok je borok fight khemani abo sampurno Dapha ni rights ni bagai Dapha ni solution ni bagai tai Dapha no fiokta ni bagai borok fight khlaimani bagai sung borok no sini YTF ni torok theke belai ke hamjak mung tai belai ke hambai sung tini janogo taibo bisas ka hambai ma janogo sini ha buba grano o je accord rok signing tongmani it would have not been possible if our beloved buba gra would have not take such a serious and tremendous effort to convince the central government I see the central government no multiple time to convince khaimani bisingo tini o success je accord peace sign khaimani bagai sung ha buba grano belai ke sini bekhabai hambai maru taibo sung hambai maru sin honorable home minister sini Sri Amit Shah ji no bini netritwe taibo realize khaimani bisingte je over the last so many years tiprasar of suppressed thingja tiprasar ni jini rights mine yang tongmani borok obono realize khai borok buji kha tei borok national media ni bisingti bo saka je tiprasar ni rights ni ti borok bwskang ni salo fulfill khlaijak nai ga aboni bage tini hai je 4 September ro sung blai ke hambai marwo sini joto khapang ni takuk tai bukuk song je bkha dhunu gei bkha yok jagai nasingi tongnai ro no ang obono kha ka hambai ke kok kaham baike obono sanan musungo je it is just the beginning of our step haisi bwskang ni salo taibo step haijak nai tang as committee ro form khaimani no dukkhana 3 stakeholders like government of India government of Tripura tei Tipramot hani stakeholders ni bising tei already khorok ni committee o chongjak pani no saimano sini maya ganang habuba gra tai sini honorable Tipramot hani president sar bikeran khol committee o tongo bwskang ni salo o committee ni bisingo dialogue cholinai tai 125th amendment bill no dakti parliament o announce khai pass khlainai ni sung poito khlaino tini joto ha bwsarok no tei sini tipra sarok no haino hai kha kaham baikhe norok no o successful norok part namani bagi norok no hambai